Iha domingu semana ne'e, Polísia Eskuadra Dom Aleixo kaptura mane ida iha área Comoro, tuku 4 madrugada, tanba tenta sunu sede suku Comoro. Tuir informasaun husi polísia, suspeitu ne'e posibilidade sei detein oras 72, tanba polísia konsidera suspeitu sunu patrimóniu Estadu nian. Bernardino Alvino hanesan suspeitu nia aman haktuir, nia oan-mane ho kondisaun lanu, nia la hatene saida mak nia halo. Ami entrega ba ita-boot sira, para ami bisa sai ona, bisa sai ona, ami prontu entrega ba ita-boot sira, mak ita-boot sira rezolve. Tan se nia matan oin mós ka saida ka, ta sai ne'e, mas Relasiona ho kazu refere, bainhira GMN tenta atu halo konfirmasaun ho xefe suku Comoro, Eurico da Costa de Jesus, maibé la iha fatin. Napoleão Xavier, GMN.